Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koume, Rohingya koumor azadilla bóliyóre át theng no lariyóre duniyaré bisar di di boi roiyé dé. Ítara yián diyan diyóre soóiya. Felestinor mazé lak lak mozlum ókkolóre jane male nuksan gorí baade fura duniyar endilla bodda bodda kuth ókkolór torfóttu, mesalor torore ICC torfóttu endilla goto 2024-or Novembor macor mazé ete zibá niki Netanyahu, Ketayahu, Dushayahu asé yá, ítare giraftar goríbolla bóliyóre arrest warrant uddúa nelaiyé. Nelai baade yó dehónne Amerikar mazé soledde cátta ibár mazé Yurop zaiyóre Cínare cóça goríyóre hondilla gorí boiccé soó. Donald Trumpor dhakottu goríyóre dehónne Cínare cóça gorí hondilla gorí soó, ítar siyára soó íte kúnir. Buijjó niya? Toi e hotágan tuáñra entú iborot hásil gorí faribá de, duniyar zeto kisímor ziín niki bisar asé, insáf asé, íin sirif Yahud Nasara, ziín niki Musolman noó de asé, oinno oinno koum ókkolólla asé, Musolman, mani ki noó, Musolmanoré zulúm goijjé de hoddé hoilé íinolla honó bisar nái. Buzí faijjó niya? Kiyólla bisar táite bóli aziya soó, ítare dóribolla bóliyóre arrest warrant uddúa nelaiyé bóli hoór. Yar baade yó aziya Amerikaye hondilla cúndor gorí ítare suagot gorí baade tarár decór mazé dhoilla boroilla mani íte zibá niki dóra goijjé de asé eriya íte, Israilor montori zibá niki Netanyahu asé soledde cátta ibár mazé. Buijjó niya, zibá dóra goijjé de asé. Te hás gorí óre bái, enol bout bái ende endilla hoiba, ziyán niki hóde ICC asé, ICC hóde yián, yáni Amerikar andare no óiye. Te hísafe Amerikattú ítare honó giraftar gorá no forer, endilla uggwá hotá hoiba yá. Buijjó né? Yián sóiyi becók. Lekin ítara duniyar mazé nizoré nize hóde ítara bicí bodda insáf goróiya, insáf gore, dhoilla bodilla bout hóde asé yá. Te asól hotá ziyán asé, yián óilde ki hoó faro né? Duniyar mazé hodún bodda bodda dec ókkol asé, ze dec ókkole Rohingyar dhoilla Felestinor mazé, yar baade endilla aró oinno oinno decór mazé Musolman ókkol ziín niki zulúm hádde asé, ítararé becá bicí modot wagaira goré, ítaralla becá bicí fet furani yó dahá. Buijjó niya, íin ki goré diya? Gasór uottú faní de, baade tolottú gujja yó haçe, gujja haçe de keéngoríyoré, ziín niki zalem zulúmkur asé, ítararé saport goré, yar baade taráre, tarár loi bodda bodda hátiyar wagairar bisnes ó goré. Buijjó né? Eddike tolottú gujja haçibó, uottú faní dibó. Hotá óilde endilla. Háire bái, enol aññí ehón osól hotá hoóidde yá, hoitó saidde yá na. Aziya añára Rohingya koume hámica hoó de, hóde añáráre hóde Arkanor mazé hóde bicí deri fonjottor hóde Mog Borma loi mili mili zulúm goijjé. Hás goríyoré íin añára Rohingya koume hoó de Mog Bormaye zulúm goijjé de yián. Lekin Rohingya koumor bútore kessú bicí buzóiya manúic asé, ítarattú aziya fonjotto Moge Rohingya koumoré zulúm gorédde eén goríyoré hódor baára íin ítarar zubanot no aiyé, ítara hámica hóde militariye Rohingya koumoré zulúm gorér. Buijjó né? Militari zoriya ene óiye, un óiye, yar baade ziín niki hodún Rohingya koumor hókolla bóliyóre nizor jan mal kurban gorédde asé Allar rastar mazé, ítararé be hosúri didi. Buijjó né? Te lekin ze thaimor mazé ite Min Aung Hlaingare giraftar goríbolla bóliyóre, arrest warrantolla bóliyóre, ICC-r hañsé endilla ziín niki dorhás goijjé de asé, e thaimor mazé Rohingya koum obáb kúci óiye de dahá giyé, Rohingya koumolla azadilla dece bidece buzár hoódde manúic íin eriya. Obáb kúci óiye de dahá zar, ítare arrest warrantolla bóliyóre sirif dorhás goijjé de no neele. Lekin ite Netanyahu zibá asé yá, ite zolo zinta mesal asé yá. Italla bóli goto bosór Novembor macor mazé 2024-or mazé already arrest warrant neille de asé. Neili baade ítare dóijje de hone asé, hone zai dóri faijje, ar hone dóribo yó ítare. Buijjó né? Te Min Aung Hlainga itattú aró obottor aró bicí. Buijjó né? Min Aung Hlainga zibá asé de asé, ítar babute, ítare dórar babute hotá hoddún hoilé Bormar decór mazé NUG óite, CDM, MDM, zeduggún niki zeto kisímor dhoilla borilla fati ókkol asé Arkan Bormar decór mazé, íin bekkúne muúmikká aiyé de dahá za, yíanoré saport goré de dahá za. Buijjó né? Lekin Rohingya koumoré eén gorí zulúm gorédde Moge óite, ite óite, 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 NUG torfóttu, itar torfóttu, itar torfóttu honódin awas diyé de asé né, Rohingya koumoré tuáñra eén gorí zulúm ká gorór, zulúm no goijjó hoódde asé né? Honódin nái. Kiyólla hoódde hoilé ítara no hoibó. Te Rohingya koum ziín niki asé añára, añára gada óiyi de, añáráre baf banaiyóre, ítarar ham cár gorédde. Bormar mazé zeggún niki hátiyar dóroiya yáto koum ókkol asé de asé, ítara bekkúne saá de ki, zibá niki military hókumot asé, yar baade military general Min Aung Hlaing ge asé, íte tabah ói zagói, íte tabah ói zailé, uitará ziyán saádde asé yían fai félaibo hotá óilde yían. Yáni Rohingya koumor nam diyóre Bormar decór mazé oinno oinno koum ziín niki asé de asé, ítarar ham utáribolla buli saádde, ham sáf goríbolla, rasta sáf goríbolla saádde. Añí eén no dekí, Min Aung Hlaing ge zibá niki zalem asé, ítaré ki honó thaniyóre hoóidde no. Ítare ekbar no, 100 bar zinda gorí, 100 bar maredde hoilé dua Rohingya koumoré zulum goijjé der bodola yían no húzibo. Buijjó niya? Te yar baade yó añára hoitó saidde yían bazi ól, hóde añára duniyar, Yurupot zai, ikká zai, uikká zai, añára bisar ókkol dir, añára Rohingya koumor bisar goríbo. Buijjó né? Hár bisar hone goródde bazi ól duniyar mazé. Duniyar hár ekkán dece ehóno thaimor mazé diyan di saádde hoilé zar zar faida te te saádde, honíkkar faida honíkke no saá, especially aró tuñí zodi musolman ói de hoódde hoilé, tuáñre házaro modot goríbo, tuáñre házaro bát dibo, házaro tuáñre tarár decór mazé loi citizen ódda dibo. Lekin tuñí nize ziyán niki soódde asé, tuáñr nizor bafor dinna, bafdadar dinna hók zomin ziyán asé, yían honódin loi no dibo. Bolke aziya só, ziyán niki Filistinor Gaza asé de asé, buijjó né? Yíanoré ehóno thaimor mazé yá mumikattu, ite Netanyahu Amerikar mazé dóra gorí baade, Amerikar torfóttu kontrol goríbo hoódde yíanoré. Buijjó né? Filistinor ziyán niki Gaza State asé de asé yíanoré Amerikar torfóttu wapes yíanoré mani ki goríbo? Build goríbo, yáni, ehón onora hoi faro, íre lorai ókkol soli baade, báñgi suri, nisfo nabot tabah tabah ói giyé goi, bom óite, ikká óite, agagura óite. Te íinoré wapes Amerikar torfóttu zuron dibo, yáni sáf goríbo, building wagaira dhoilla bodhoilla, ziín niki nuksan ói giyé goi de asé, íinoré wapes kayem goríbo. Kayem gorí baade éçe hone tái faribó, en sual goijjé ar ite ki hoiyé, duniyar ze honó decór manúic ókkol zai zai tái faribó, lekin Amerikar kontrolor mazé tákibo, ítarar hotá to buzá zadde. Buijjó niya? Te faida har óiye ódode? Ziín niki mozlum asé de asé, zulum ó háiye, taráttu tarár hók, tarár zomin ó giyé goi, buijjó né? Te Rohingya koumor hálot ódode bazi ól, saito sailé dhíka tuén dhila. Te tolla buli óre Rohingya koumor zolor bútore kessú ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, íin loiyóre, yar baade aró zeggún niki especially Bangladecór mazé dhuwála nojuwan ókkol beca beci asó onora, bekkúne mili zuliyóre zar hókolla te mehénnot goró, zar hókolla te kucíc goró. Rohingya koume honó honíkkare zulum gorédde no, honíkkare nuksan foóñsadde no. Buijjó né? Aijjó foijjonto Rohingya koume honíkkare honó nuksan foóñsaibolla no saá. Añárar nizor farattú, nizor zominottú, nizor górottú añáráre zulum gorí gorí bolazuri lorai gorá forer hoi hoi dhoilla bodhoilla rasta ókkolore apnaiyóre bolazuri tulí diyé de Rohingya koumor fara ókkolottú, gór ókkolottú. Buijjó né? Ehón thaimor mazé lorai edduwa no soler, lorai no soli baade yó Arkanor mazé, Mongdu Busidongor mazé especially Mog adde Hindu, oinno oinno koum be, especially duwá koum Mog adde Hindu ókkol be wapes nizor farat zai faredde. Hár ekkán zagar mazé, Mongdu townor mazé óite Rohingya koumore aijjó foijjonto ejazot dedde yían nái. Toi Rohingya koumore ar hoto kisimor hoto dhoilla rasta ókkolore apnaiyóre zulum gorí gorí thiañ foicá ókkol usúl gorédde asé Moge. Buijjó né? Hoto kisimor zulum ókkol ódor bara unlimited gorér. Toi keéngorí gorér, añára sobor gorí nizam mari táki de yíanolla buli. Etolla buli añára Rohingya koumottú ehón nizoré nize, nizor familyre, nizor koumore basanor mehénnot gorá zibá asé, íba hámaká zoruri ói giyé goi. Duniyare buzát tái faribá de har bisar hone gorédde. Buijjó né? Har bisar hone gorédde. Ar iín bisar diya ho bosór tákibo, aró ho bosór diba bisar. Ar bisar iín goríbo de hotte, hone goríbo de. Buijjó né? Te ar tuáñra ze maincólla bisar dódde aisé ICC mazé, ICC torfóttu zodi ítaralla zodi arrest warrant neladden hoileyó, ziín niki kúni asé de asé, ítara zodi ICC r under e hodún dec ókkol ziín asé, íinor mazé no zadden hoilé ítarare hone dóribo? Mesalor torfóre só, aziya Netanyahulla buliyóre arrest warrant zibá asé íba nelaiyé already. Nelai baade yó ita Amerika zai farer, berai cínare córa goríyore hotá hoi farer, italla buli dhoilla bodhoilla suagot ókkol gorér Amerikattú. Buijjó né? Onora foto ókkol, video ókkol social media mazé dekíba tol tol ar. Kiyólla gorí farer ódode Amerika dec ziyán asé de asé yían ICC r under e no aiyé de tolla buli, toi ite cúndor gorí moza moza gorí giyé moza moza gorí ai faribó ódode. Toi ite asól mazé hon manúic, ite gobodda kúni. Buijjó né? Házaro lakó endilla mozlum ókkolore jane male nuksan goijjé de, aziya guri guri fuaindóre yetim banai félaiye de endilla. Te etolla hoódde bazi ól. Ossó zodi ICC dec ziyán asé yían zodi Amerikar, Iurópor andare, itarar dec inor andare no aito bóli yó, ossó zodi uggúa musulmanolla bóli arrest warrant zodi neilto bóli yóre, hono hálotor mazé ite Donald Trump óite, ite óite, uite óite, itar loi hát no milaito, endilla maincóre cín loiyóre, mani ki nohó, musulman ókkolore de itara hoi faro summa gane gom maincóre de terrorist en hoóde, buijjó né, ine. Te azi endilla bodda bodda kúni ókkol inor de itara suagot gorí de bútore, etolla bóli bazi ól. Tuáñrttu azadi lager, tuáñr hók lager, tuáñr kucíc tuñí goró, honíkkar acá tuñí honíkka no goijjó. Rohingya koumor bútore beci beci buzí baade manúic ókkol asé, beci buzóiya ókkol. Buijjó né, ítara dhoilla bodhoilla miça hotá ókkol hoibó. Yar baade bas thaimor mazé enoddo hoibó. Hóde añárar azadilla bóli añárattú nize baze mehénnot gorá foribó, moidanot lama foribó. Foribó, zubanottú ziín niki hoidde asé, zubane hoón zoruri no, zubane zetiyó hoi farin. Buijjó né, reality asoliyotor mazé practically moidanor mazé lamiyóre ham gorá zibá asé de asé, ibá zoruri de. Aijjó foijjonto Rohingya koumottú zetará gorir gorir hoódde asé, ítarattú dahá no zar. Ar zetará sóiyi sóiyi gorédde asé, ítararé hóraf banar. Macállah, hondilla cúndor ziyán Rohingya koumor ham goré ókkol só. Buijjó né, bazi ól, añára dekídde, fura duniyai dekídde, 2012ttú dóradóri Rohingya koumor uore hoto kisimor zulum ókkol aiyédde asé, proof ókkol video sáte, photo sáte. Lekin sóiyi motabek ekkán dó action loiyé de nái. Bolke aziya ahírittú zaiyóre ze zulum Bormaye 50%, 100% goijjé de noóile, ehón Moge 500% aró dhabol dhabol gorí gorí gorédde Rohingya koumoré. Yar baade yó aró Rohingya koumor bútore decór baáre baáre, yar baade decór bútore yó beca beci Rohingya koum ókkole Mogor hemayet gorédde dahá zar, Mogoré bazi banaiyé de dahá zar. Asól mazé Mog bagi, Mog bagiré Mog bazi banaiyé Rohingya koume. Kessú Rohingya koume nizor faida hásil gorí faribólla, yar baade yó tuáñra hodin faida hásil gorí faribá, tarár wafadar boniyóre hodin táki faribá. Mongdu Busidongor mazé endilla hodún Rohingya koum ókkole Mogoré bazi banaiyóre, thiañ foicá hábaiyóre, endilla goríyóre accíl de, ziín niki norom sorom gorib gonda Rohingya ókkol accíl, ítararé de beci age dóra dafai diyé farattú. Te zetará niki Mogor hemayet gorí gorí accíl de asé, endillar bútore beca beci Mog bazi banail de ítarar mani ki nohó laf fuain ókkol Rohingya namor eriya, íinoré de fisóttu dafai de beci asé. Buijjó né, tuáñra dó táki no faribá en hoiyóre. Toi Rohingya koum zibá asé de asé, íbaye zendilla wafadari goríba goró Mogor adde Bormar. Buijjó né, honódin tuáñra ítarar torfóttu wafadari ziyán asé yíanor bála nejat no faibá. Buijjó né, cúruttu cúruttu ekká bálai faileyó, fisóttu fisóttu zehón bekkúnoré zulum goijjé óiyore ar goríbolla no táibo, tuáñra ziín wafadar asé de asé, tuáñraré yó cúru goríbo. Kiyólla? Tuñí Rohingya, tuñí Musulman, buijjó né? Tuñí honó hálotor mazé tarálla bóliyóre dustó no. Añára Rohingya koume de hámica sai, añára Mog Borma miliyóre cúndor gorí Arkanor mazé bocóti gorí, ar age zendilla gorí goijjíl. Lekin Mogottu yían no, Mogor target óilde Arkanor mazé zedún Rohingya asé, íinoré sáf tafá gorí felon, entóle mari felon, entóle decóttu balazuri bair gorí goríyóre oinno oinno decór mazé duñrai don, oinno decór mazé zehón giyé goi ar ítararé wafes golibolla honó kisímor rasta moka ókkol no don. Buijjó né, aziya só Mogor midiya ókkolor mazé bodda bodda neli aiyér uwa. Hóde Mog bagiye kontrol goijjé de, Mog bagiye kobza goijjé de zaga íinor mazé hóde Rohingya ókkole lorai goríbolla aibó en hoiyóre hoór uwa. Te Mog bagiye kobza goijjé náki balazuri Rohingya koumoré dafai de. Étalla zar zar báfo te de báfo.